Haimena ze kelum de lei, aibe channel kahechibe create tew gai lube changge, mina kekieme ne support tew ze subscribe tew gaibe be ziegene, raitube ge haimena ze mesuibe sam benai ketuabe sam ze pei gai de lei. Zai aibe channel gu railangbe video ge, anui Zeliangrongme leine chi ra kanangbe, zai mesui siabe rasam ze, haimena suage, ranglia gai ra de lei. Disuang Hau kacheube peu, namai ge gari accident tewbe gene, pa keringbe ze ngga gai di de lei, ze kacheu de lei. Zai Disuang Hau kacheube peu ze pa ze, Chauram keloame mei zai pa ze, Zeliangrongme hangge ngkau kau tâtew gai ku mei zai pe gu gari accident tewbe ze, ngkau gene tew mei kacheube ze, anui haimena aibe video ge chi ra tew ra de lei. Railangbe ge Disuang Hau kacheube peu ze pa ze, Polwa, Nagalandme lei, ze kacheu de lei, Polwa keloame lei, ze sa lei. Zai chirumak ze pa ne, Zeliangrongme du nsi gai ze bambe ze, keraibe ting, Zeliangrong Student Union, Assam, Nagaland, Manipur gu pa ze, President tew ze bam kau lei, ze kacheu de lei. Zai pa ne President tew ze bambe ze, 1996 gene chu ze, 2003 re kachangbe pa ne, Zeliangrong Student Union, Assam, Nagaland, Manipur gu, pa ne President tew ze bam de lei, ze kacheu de lei. Zai chibe ting ge anui hezieme leine du ze, pe sua teitat gai ra hangge pa ne, pelai kai ze mata ze tew gai anui hezieme, sap tu sap chi mak ze mipi kim du kimpat chi mak ze bambe chui ge, pa ne sap ra hangge du ketei gai ze mipi kim kim ra hangge du, mepa tei lu ze anui hezieme du ze, ketei gai peu de lei, ze kacheu de lei. Zai chirumak ze pa, namai ge gari accident tewbe ze, tingchuan chat kereu kat hi gumbe ge, gari ze accident tew de lei ze cheu ze gari accident tewbe ze, Dimapur gene Kohima tatbe hi ge, Paducha kacheube bam Kohima road gene gari ze accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai gari ze accident tewbe bam gene pa keringbe ze ngga kai di de lei ze sa lei. Zai namai tingnai mipui ge, Disuang Hau kacheube peu, pa keringbe ngga kai dibe changge, Dimapur ge du pe bam kecham kecham zai pe gu, chaiki pe kecham kechambe bam ge, chaiki ramme lat mak ra hangge du rang gaibe ze chaiki ramme ze du lat mak de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pa ze Dimapur NST colony gu ex gaonbura matai tew ze bam kau lei ze sa lei. Zai tat tibe tingkum kum changna ze ngkai kechum kum gene pechu ze du helei tuâ gai kau re lei ze kacheu de lei. Namai ge Disuang Hau kacheube peu former president Zeliangrong Student Union gu pa ne tew ze bambe peu zai pa ze namai ge keba kedeirei sau lu tat kai dibe ze pe ki baume benai pe ki kelak hang runne pe ki sui siabe zai penui lungtewbe mak de lei. Kagene anui Zeliangrongme leine hangge du melungtewbe zai mesui siabe kat de lei. Pelam zane pa namai tingnai mipui ge pa keringbe sau lu tat kai dibe ze Zeliangrongme ne ziemmena kibe kau zai mâ chibe kau zai Zeliangrongme ze mpui kibe ge tei gaibe kau mina hangkat ze tewkang ga de lei kacheube ze anui haimena lutau gai ra de lei. Zai namai ge pa kedeirei sau gai ndi ze tat ti ze bam lei se du pe ki baume du ze hera ne pe ki ranchi hang benai a penui lung ranchi hangge du pei gai ra de lei. Pa ze du peize pe bam i me tat ra hangge aibe channel gene haimena suage paulia gai de lei. Zai pa du pa mpui i ze tat ra de lei. Zai channel ze subscribe tew gai mak che bamme ze du channel du subscribe tew gai ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.